Merhabalar, size UPA Tool'u anlatacağım. Öncelikle indikatörümüzü grafiğe ekleyelim. Bunun için indikatörler bölümünden UPA yazarak UPA Tool'u grafiğimize ekliyoruz. İndikatörün grafiğe eklenmesi biraz zaman alabilir, bu yüzden beklememiz gerekebilir. Evet, şu an UPA Tool grafiğimize eklendi. Varsayılan ayarlar şu şekilde. Şimdi bunları tek tek ele alalım. Öncelikle burada mavi ve kırmızı çizgiler görüyoruz. Bu piyasa yapısını gösterir. Çoç yazanlar uzun haliyle change of character, piyasa trendinin değiştiğini belirtir. Boss yazanlar yani break of structure, trendin o yönde devam ettiğini gösteren çizgilerdir. Kesikli çizgiler, piyasa kırılımının geldiğini gösterirken düz çizgiler swing high, swing low bölgelerimizi gösterir. Bu da güncel piyasanın durumunu gösterir. Son kırılıma baktığımızda piyasa bullish trendindedir. Yani yükseliş yönlü bir trendimiz var. Burada bir çoç gelmiş ve trend bearish'ten bullish'e geçmiş. Daha sonra boss gelmiş. Burada swing high ve swing low oluşmuş. Şu an piyasayı bu aralıkta inceleyebiliriz. UPA Tool'un ele aldığı 4 kavram vardır. Order bloklar, breakout FVG'ler, flip zone'lar ve normal FVG'ler. Grafikte breakout FVG'leri IMB ile göstereceğiz. Şimdi hepsini açalım ve tek tek inceleyelim neler olduğunu. Evet, hepsi grafiğimize yüklendi. Order bloğu ele alacak olursak, order blok piyasayı kırdıran en düşük ya da tersi bir durumda şöyle ele alalım. Yani burada gördüğünüz gibi en yüksek mumlardır. Market kırılımını yaptıran en düşük veya en yüksek mumlardır. Burada FLP'lerimiz var. Bunlar flip zone olarak geçer. Bunlar da marketi kırdıran en son harekettir. Bunu şu şekilde ele alırsak daha güzel belli olur. Evet. Burada görmüş olduğunuz mavi bölgemiz marketi kırdıran en son hareket. En son satıcıların yaptırmış olduğu harekettir. Breakout F ve VG'ler de grafikte IMB olarak gösterilir. Bunlar da market kırılımındaki boşluklardır. Şu şekilde market kırılımındaki oluşan boşluklardır. Bunların geniş olması, alıcıların ya da satıcıların güçlü olduğunu gösterir. FVG'ler ise biraz daha belirsiz şekilde burada yer alıyor. Onlar da bize mumlar arasında oluşan boşlukları ifade eder. Evet. Konseptlerimiz bu şekilde. Şimdi tek tek ayarları ele alalım ve tanıtalım. Ayarlarımıza geçtiğimizde Wave Depth market yapısının oluşması için gerekli derinlik seviyesidir. Bu değer küçüldükçe daha çok yapı oluşur. Büyüdükçe ise daha az yapı oluşur. Hemen gözlemleyelim. Bunu 1.5'e getirdiğimizde grafikteki değişimi göreceksiniz. Evet, 1.5'e getirdiğimizde daha hassas bir şekilde market yapısını takip ettiğini görüyoruz. Standart olarak 3 seviyesinde kullanmanızı öneririm. Burada konseptlerimiz yer alıyor. Bunları görmek istemezseniz, kullanmak istemezseniz kapatabilirsiniz. Sadece görmek istediklerinizi tutabilirsiniz. Yine burada order bloğunun yanında bir tane seçenek penceresi var. Burada whole candle order bloklarımız gösterilirken mumun tamamını mı ele alacak, yoksa wick seçtiğimizde sadece iğne kısmını mı ele alacak? Onu belirler. Ben genelde whole candle olarak kullanıyorum. Standart ayarlarda o şekilde. Flip zone'lara geldiğimizde ise orada da 3 seçeneğimiz mevcut. Order bloğu kapatarak daha iyi görünmesini sağlayabilir. Evet, burada 2 tane flip zone var. Burada yine order block seçeneklerine benzer şekilde whole candle ve wick mevcut. Buna ek olarak bir de order flow seçeneğimiz var. Order flow seçerseniz en son satış dalgasının tamamını ele alır blok oluştururken. Normal whole candle seçerseniz sadece tek bir mum seçildiğini göreceksiniz. Şimdi diğer bir bölüme geçecek olursak çizim ayarları. Max Blocks geriye dönük kaç tane blok göstereceğini belirler. Şu an standart ayarları 3 şeklinde. Bunu 1'e getirirseniz geriye dönük en fazla bir tane sadece flip zone açık. Geriye dönük sadece bir tane flip zone gösterdiğini göreceksiniz. Evet, şu an 2'ye çıktı. Bunu 1 yapalım. Flip zone order flow yapalım aradaki farkı göstermek için. Evet, bu şekilde. Şimdi EQ Lines'a tıklayalım ve ne geldiğini görelim. EQ Lines'da şekildeki gibi bize bloklarımızın orta bölgesini belirler. Bir çizgi çeker. Prices'a tıkladığınızda fiyatlarımızın geldiğini göreceksiniz. Her bir seviyenin fiyat bilgisi grafiğe eklenmiş şekilde. Volume ise konseptlerin hacimlerini ifade eder. Bu grafikte hacim bilgisi olmadığı için başka bir grafiğe geçelim. Evet, şu an flip zone gözlenemiyor. Biraz geriye gelelim. Evet, burada bir hacim bilgisi çıkmış şekilde. Flip zone'ların sayısını artırırsak bize daha fazla hacim bilgisi verecektir. Benzer şekilde burada bir tane daha flip zone mevcut. 13.207 dolarlık bir alım satım söz konusu. Bu şekilde bloklarımızın hacimlerini belirleyebiliyor. Grafiğin sadeleşmesi için ben fiyat bilgilerini, orta noktaları ve hacim bilgilerini kapatıyorum. Şimdi bir diğer bölüme geçelim. Mitigation bölümü var. Mitigation bize konseptlerin oluştuktan sonra fiyatın oraya geldiğinde bloğun yok olup olmayacağını belirler. Şu an fill seçili standart olarak. Fill, fiyatın tamamının bu bölgeyi geçmesi gerektiğini ifade eder. Bu bloğun yok olması için. Evet, şu an görmüş olduğunuz gibi
fiyatımız tamamen geçmedi ve bloğumuz yok olmadı. Eğer bu touch yani dokunduğu anda yok olmasını seçseydik, gördüğünüz gibi bloğumuz yok olmuş olacaktı. Geriye sarıp tekrar görelim. Evet, dokunduğu anda bloğumuzun yok olduğunu görüyorsunuz. EQ seçili olduğu zaman bloğumuzun yok olması için fiyatın tekrar bloğumuzun orta noktasına gelmesi gerektiğini belirtiyor. Yine benzer şekilde fil de fiyatın tamamen geçmesi gerektiğini ifade eder. Bakıyoruz fiyat gelecek mi diye, fiyatımız gelmedi. Şurada bir tane oluşmuş, şurada gözlemliyoruz şu an. Evet. Fiyat EQ noktasını geçtiği için bloğumuz yok oldu. Ve fil seçtiğimizde ise yok olmadığını göreceksiniz. Çünkü fiyat bloğun tamamını doldurmadı. Evet, şu an flip bölgesinin çalıştığını gözlemliyoruz. Bir diğer bölümümüz Multi-Time Frame Analysis, yani çok zamanlı analiz. Şu an grafik 15 dakikalık grafik. Bizim burada bir tablomuz var. Bu bize çeşitli zaman aralıklarındaki market trendini ifade eder. 15 dakikalıkta en son boss geldiği için market bullish. Bir saatlikle geçelim. 60 dakikalıkta da bearish olduğunu söylüyor bize. Evet, 60 dakikalıkta en son aşağı yönlü bir kırılım geldiği için marketimiz bearish. 4 saatlikte geçtiğimizde yine benzer şekilde bearish. Bir günlüğe geçtiğimizde ise bullish olduğunu ifade ediyor. Tekrar 15 dakikalığa geçiyorum. Bu ok işaretleri tablomuza nerede durması gerektiğini ifade eder. İkinci seçenek ise tablonun büyüklüğünü ifade eder. Şu an sağda ve geniş seçeneğini seçtim. Tablonun büyüdüğünü ve sağ tarafa taşındığını görüyorsunuz. Standart ayarları bu şekildedir. Yine buradan zaman dilimlerinin değiştirip yer alıp almamasını seçebilirsiniz. Standart ayarlar 15 dakika, 1 saat, 4 saat ve 1 gün şeklindedir. Bunları inceleyebilirsiniz. Bir diğer bölümümüz ise Fibonacci ayarlarımız. Şu an Fibonacci oluşmamış. Evet, Fibonacci oluşması için grafiğin yüksek ve düşük bölge, yani Swing High ve Swing Low bölgelerinin görünüyor olmuş olması lazım. Bunlar oluştuktan sonra Fibonacci'nin dip ve tepesi belirlendiği için bu özelliğimiz aktif hale gelecektir. Şu an sadece 0.5 aralığı işaretli. Bu da bize fiyatın premium mu yoksa discount mu olduğunu ifade eder. En çok kullanılan optimal trade entry bölgeleri şu şekilde. Bunları da açabilirsiniz, kapatabilirsiniz. Bize bu şekilde Fibonacci çizgileri çekmemize yardımcı oluyor. Piyasa bearish olduğunda çizgilerimiz kırmızı olacak. Eğer bullish olduğunda ise çizgilerimiz yine mavi olacak. Price açtığımızda ise yine seviyelerinin fiyatlarını görebilirsiniz. Standart ayarlarına dönüyorum. Bir diğer bölüme geçiyorum. Bir diğer bölümde volume profil. Bu bize swing ve swing low bölgelerimiz varken en çok hangi fiyat aralığında alım satım olduğunu ifade eder. Açıp gözlemleyelim. Evet, en çok yine fiyatımızı açalım. Swing high ve swing low bölgesi aralığında en çok 36.92 fiyatında hacim döndüğünü görüyoruz. Yani bu bölgenin destek veya direnç olma olasılığı kuvvetlidir. Burada sütun büyüklüklerine ve yoğunluklu olarak nerenin, hangi bölgenin belirgin olacağını belirleyebilirsiniz. Standart değerlerimiz 20 ve 70 şeklinde. Siz bunu 90-30 şeklinde yaparak böyle bir değişim gözlemleyebilirsiniz. Standart ayarlarımızı alıyorum. Evet. Bir diğer özelliğimiz ilk öncelikle Fibonacci'yi kapatayım. Bir diğer özelliğimiz ise marketin önceki ve şu anki yüksek, düşük ve EQ noktalarını gözlemlemeyi sağlayan özelliktir. Monday'e tıkladığımızda bize pazartesi aralığını verir. Evet, grafiğimizde şu an gözlemleyebiliriz. Pazartesi yüksek noktamız ve pazartesi düşük noktamız grafiğimizde belirdi. EQ noktasına tıkladığımızda da bu aralığın orta noktasını bize verecektir. Yine benzer şekilde önceki 4 saat aralığı ve EQ noktasını işaretliyorum. Grafiğin üzerinde önceki 4 saat düşük noktası ve EQ noktası belirdi. Mevcut 4 saatlik aralığı ele aldığımızda bu şekilde aralığımız gelmiş oldu. Bunların istediğiniz gibi zaman aralıklarını değiştirebilirsiniz. Evet, bir diğer bölümümüz alarmlar. Burası size grafik üzerinde alarm kurmanızı sağlayan bölümdür. Alarm ayarlarına baktığımızda bize hangi saatler arasında ve hangi zaman diliminde alarmların geleceğini belirlemenizi sağlayan bir bölüm vardır. Bunun dışında hangi günler, haftanın hangi günleri alarm çalmasını istediğimizi, alarm gelmesini istediğimizi belirtebiliriz ve alarmın Telegram, Discord ya da Python koduna gönderilmesini belirleyebiliriz. Burada hazır kodun içinde Telegram kanalı için gerekli ayarlamalar yapılmıştır. Sizin için tek gerekli olan alarm kurarken ve webhook linkini alarm seçeneğine yapıştırmaktır. Şu şekilde. Buraya webhook yapıştırmanız gerekiyor. Bununla ilgili yardım isterseniz bize sorularınızı yöneltebilirsiniz ve hangi bölgelerde alarm gelmesini istersiniz, flip zone oluştuğu zaman alarm gelsin, breakout oluştuğu zaman alarm gelsin, orada blok oluştuğu zaman alarm gelsin ya da F ve G'ler oluştuğunda alarm gelsin şeklinde
Alarm seçeneklerinizi belirleyebilirsiniz. Alarm mesajları da bu şekilde standart olarak bunları istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bir diğer bölümümüz ise Kill Zone'lar. Smart Money konsepte kullanılan zaman aralıklarıdır. Bunlar London Open, New York Open, London Close, New York Close, CBDR, AR ve No Trade şeklindedir. Tamamını açtığımızda grafiğimizde bu bölgelerin belirlendiğini göreceksiniz. Bunların saatlerini, renklerini ayarlayabiliyorsunuz. Bir diğer bölümümüzde konseptlerimizin çizgileri ve renkleriyle ilgili ayarlar var. Standart ayarlara getirelim. Evet, bullish yönlü renkler genelde mavi ve bearish renkler ise ya da konseptler ise kırmızı olduğunu göreceksiniz. Bu arada şundan bahsetmeyi unuttum. Burada bir extend ayarımız mevcut. Extend ayarımız blokların grafik üzerinde uzatılmasını ya da kısalmasını sağlar. Buradan baktığımızda şu an extend'i kaldırdığım için bloklar 6 mumluk bir mesafede yer alıyor. Uzatmak isterseniz eğer bunlara swing high ve swing low çizgisinin sağına kadar uzatabilirsiniz. Evet, UPA Tool bu şekilde. Özelliklerimiz bu şekilde. Aklınıza takılan bir soru varsa bize iletişim kanallarımızdan istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Teşekkürler. İyi günler diliyorum.